ef að það var að koma út á íslensku þetta svona ljóðaveggspjald með kvæðum eftir því og þetta algjörlega stórbrotin kveðskap. En þú ætlaðir að segja mér frá því hvernig það að koma sem ljóðskáld frá Pólandi til Íslands. Proszę sobie wyobrazić, drodzy Państwo, że poeta przyjeżdża z tego zgiełku cywilizacyjnego, jakim jest moje miasto i mój kraj, czyli z Polski, i wjeżdża zupełnie w metafizyczny krajobraz. Wjeżdża do takiej książki lekko przymglonej, fantastycznej, kojącej, ciepłej, chociaż zimnej, ale zdecydowanie ciepłej w uczuciach. To się czuje i próbuje się tu zaszyć na festiwalu literatury. Jest to rzeczywiście wspaniała przygoda, intelektualna i myślę, że też psychofizyczna, bo to jest zupełnie dla mnie kraj nieoczekiwany. I nawet powiedziałabym, że Islandia jest taką swoją własną metaforą, piękną, przymgloną metaforą. I myślę, że żyje się tu spokojniej, że żyje się tu inaczej, może nawet mądrzej niż my tam na tym strasznie głośnym lądzie.